Rumannan bon nochi. Nos ta pasando te na e mitar di e siman aki, te ainda. Dushi? Ah, Dios su man ta riba nos. Nos sabi ku nos Dios stima nos, ta bera? Ta p'esei e ta nos roka di eternidat. Kantika 300, nos ta bai kuminsá kuné awenochi. Kantika 300. Roka di eternidat, sea mi seguridat, laga bo sanger drama, fo'i bo banda herida, ser un kuro pa piká, su poder fo'i mi kita. E labornan di mi man no por cumpli bo mandat, tur e zelo cu mi tin y mi lagrima sin fin no por kita un pica, abo so mester salba. Ora mi bida kaba i viktoria mi a haña i mi pas e mundunan pa enfrentá bo tribunal, roka di eternidat, sea mi seguridat. Úniko kaminda ku nos por ta sigur, no ta bèrdat? Nos roka di eternidat kual ta nos Kristu Hesus. Kantika 264, O pa e vlam di un bida kla. Kantika 264. Nos tur opa e vlam dj'un bida kla ku e santunan a demostrá. Ku a hasi alma aspirá na shelu i su gloria. Unda ta e Spiritu, o Dios, ku a biba den Abraham, ku a hasi Pablo someté, ku energia resplandesé? Spiritu di tur siglonan a proclama bo salbacion, Ilumina Isaías, duna David inspiracion. Grandi ta bo gracia, o Señor, Elías a experenci'é, Moises a mira bo gloria, meskos ku Job a keda fiel. Kòrda, Señor, e tempu pasá, Pa renobá bo obranan. Nos kurason nos ta alsá, laga bo spiritu baha. Asina, mi rumannan, ku Señor por biba den nos manera el a biba den Abraham, laga nos someté manera Pablo yena nos ku energia. Ku asina nos por kontinuá riba fas di e tera aki. Lo mi buska mi Salbador, semper siña di dje. Lo mi sigui den su paso, lo mi kana serka dje. Kantika sinku, tres, nuebe. Nos tur lo mi buska mi Salbador i semper siña di dje. Lo mi sigui den su paso, lo mi kana serka dje. Pasobra E ta stima mi, Jesus stima mi, mi sa. E stima mi, El a salba mi, ta p'esei mi ta stim'é. Lo mi pura pa siguiele, mi no ta muchu chikí. Den kaminda ku e ta guia, muchu hóben mi no ta. Pasobra e ta stima mi, Hesus stima mi, mi sa. E stima mi, el a salba mi. Ta p'esei mi ta stim'é. E ta para na e porta pa libra mi di piká. Lo mi bati, e ta tende i laga mi drenta den. Pasobra e ta stima mi, Hesus stima mi, mi sa. E stima mi, el a salba mi, ta p'esei mi ta stim'é. E stima nos, el a salba nos. Ta p'esei nos ta stim'é, no berdad? Nos Hesus, nos Salbador. Nos último kantika pa awe nochi den servisio kanta, kantika 439, Ki leu fo'i kas mi a puntra biahando riba e gran laman? Su cantando y leu fo'i cas m'a pregunta biahando riba gran laman y e sentinela contesta e dia ta na Mi rumannan no yora mas, no yora mas, m'a apura estrella mes bo guia ta, ta cerca e porta celestial y e dia eternal. Na e guerero m'a puntra tende loke l'a contesta, Tin animo y bo wanta, bataya largu ta. No yora mas, no yora mas, ma sostene conflicto bo mester wante. Esaki si sigur mi sa, victoria ta na. M'a puntra teri laman, m'a puntra. Tambe tur estreanan. Loke tur a ripití. Dilanti. Mi rumannan, no yora mas, no. Asina mes, doleu fo'i kas ki dushi ta, biaheronan tur konsolá, kla pa sigui ku animo. Tur lagrima seca. No yora mas, no yora mas, nos lo topa y nunca mas pa separa. Cu tur tristeza ya atras den nos eterno cas. Mi rumannan, Señor ta fiel cu su promesanan. Ta p'esei ta bisa, No yora mas. Pronto nos lo topa den nos dushi cas. Dios bendiciona bo e nochi. Pa nos resa. Tata Santu, Dios di amor, bo e nochi cu gratitud nos ta bini na bo haci oracion. Nos ta gradeci bo, Señor, pa. Danki pa e dushi kompañerismo di bo Espíritu ku a guia nos akinan, Señor, pa asina nos por sinta i skucha un porshon di bo Palabra. Iluminá nos mente, Señor, i laga ku lokual ku nos lo skucha awenochi lo ta pa nos benefisio spiritual i avanse tambe di nos bida spiritual aki riba es tera aki. Ta ku nos ruman Carla ku lo presentá e parti aki. Bendishoné di un manera speshal, Señor, i permití mientrastantu e ta komuniká na nos, e tambe por ta skuchando e bo vos di bo Spiritu Santu, i asina nos tur por wòrdu motivá pa sigui adilanti, depositando tur nos konfiansa den Abo. Ta ku nos, Señor, i tuma enkargo di e servisio awenochi, nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Laga nos sinta. I awor sin mas, pa nos no tuma mas tempu, nos lo bai invitá nes momento aki nos lider di e mayordomia, ku ta nos ruman Carla Pieter, ku lo trese e parti di awenochi pa nos. Feliz anochi. Un placer nos ta aki na awenochi pa comparti parti di e Palabra di Dios hunto cu rumannan. Nos tin como lider di mayordomia. Ando nos tene asuntu di mayordomia, nos ta pensa riba. Si, pero no ta semper ta asen, no ta semper ta asen. Awor nos mester wak algun personanan den Beibel ku a praktiká mayordomia. Anto p'esei lo mi parti e iglesia den un par di gruponan. Ta ta konfortabel manera nos ta ei. Den un par di gruponan anto pa bo sa pa rumannan por bisa mi den e okashon ei kiko ta ta e par di mayordomia ku a wòrdu hasí. Oke, nos ta ku e sinku grupo. Grupo dilanti aki, grupo patras ei, un grupo akinan, un grupo akinan, un grupo akinan. E promé grupo dilanti aki. Tin e historia di Noe, ku nos ta den Génesis seis te nuebe. Nos tin e notá e historia di Noe, unda e nan mayordomia a wòrdu praktiká. E grupo patras tin e historia di e simia di mòster. Kiko ke bisa nos enanan den Mateo 13, 31 i 32? Esei ta e grupo patras. E grupo meimei akinanan tin den Levítiko 25, versíkulo unu te shete, kaminda Dios a splika Moises kon pa traha ku e tera. Esei ta e grupo akinanan. E grupo akinanan tin huesnan shete. Kuater te dieseis, mas o ménos kaminda e armada di Gideon tabata ta. Einan kiko ke splika nos einan tokante di mayordomia? Ante grupo aki banda di man robes tin Éxodo 14 en adelante kaminda Moises ta guia e pueblo dor di ora nan a pasa dor di Egipto, nan sali Egipto ku nan ta bai Den desierto, kiko esei por siña nos tokante di mayordomia? Nos tur tene? Nos tur a komprondé tambe ke nos mester hasi? Nos ta studia parti, un hende por tuma liderazgo den e grupo, studia parti anto bisa kiko ta kiko ta laga bo pensa riba dje òf kiko por siña bo tokante di mayordomia. Kon mi mester ta komo mayordomonan? True ta lesando buscando. Aha, laga nos splika atrobe. Di ke grupo dilanti aki ta Génesis seis, kapítulo seis te kapítulo nuebe, mas o ménos kaminda tin e historia di Noe ku e arka. Grupo patras ta Mateo 13, 31 ku 32, dje simia di mòstert. E grupo meimei akinanan ta Levítiko 25, unu te shete, kaminda Dios ta papia ku Moises kiko mester hasi ku e tera. E grupo akinanan ta Huesnan kapítulo shete, versíkulo kuater te ku dieseis, mas òf ménos, kaminda tin e army, e armadura di Gideon, e. ehérsito di Gideon, ante grupo te aki banda nan tin Éxodo 14 en adelante, kaminda Moises mester a libra e pueblo anto ku nan pasa di desierto. Kesei ta siña nos tokante di ki tipo di mayordomo nos mester ta. Ora nos kaba un persona den grupo lo bin duna kiko e grupo su konklushon ta òf kiko nos por a saka for di e parti ei. Ei, mi ta pensa ku tur grupo a studia nan parti. Nos tin nos konklushon i nos tin e persona tambe ku ta bin trese konklushon dilanti. Ok. Laga nos abri nos Beibel den Promé Korintionan kapitulo kuater versíkulo dos. Promé Korintionan kuater dos. Un persona por les'é pa mi? Promé Korintionan kuater versíkulo dos. Ta wòrdu rekerí mayordomonan kiko nan mester, kon nan mester ta? Kon nos mester ta? Fiel. Ok, pa nos ta mayordomonan tin un prinsipio ku nos mester kòrda nos mente, Génesis unu unu. Génesis unu unu. Ke ta bisa? Ke a krea? Ora ken ta kreador i doño di tur kos? E outo ku mi tin ei ku mi a kumpra ku mi sèn. E kas ku mi a traha duru p'ei. Ta bisa na prinsipio Dios a krea shel i tera. Nos kohe Salmo 24. Salmo 24 versíkulo un i versíkulo dos. Pa nos a biba komo mayordomonan fiel, nos mester tin e prinsipio aki na nos mente, ku ta Dios ta e Kreador di tur kos. Anto wak kiko Salmo 24, un i dos ta bisa nos. Nos no por les'é pa mi. Amen. Versíkulo un ta bisa, Tera ta di. I esnan. Ken ta di Señor anto? Kiko ta di Señor? Tera ta di Señor i nos tambe ta di Señor. Si nos ta di Señor, el propiedat ku nos tin ta di ken? I nos mester biba, esei ta nos mayordomonan, pasobra Dios a krea e mundu, e ta e kreador. Esei ke mende ku nada ku tin riba e mundu ku Señor a krea ei no por ta di bo, pasobra abo no a krea nèt nèt nada. Anto mas ei ta bisa tera di Señor i tur loke, bo a bin biba riba Señor su tera, ke mende tur loke tin den e tera ta di dje i asta esnan ku ta biba den dje, ke mende nos kada unu ta pertenesé na Señor. P'esei nos mester nos mester biba komo mayordomo, pero mayordomo No ta un palabra, mayordomo ta un estilo di bida. Nos, amen. Nos tin ku biba kòrdando i komprondiendo ku loke tin rondó di mi no ta di ami e ta, ta di Señor e ta. Mi tin ku hasi loke ta agradá Señor. Ok, nos ta bai den ehèmpel na awenochi, nos ta bai den e promé grupo. Ata e mikrófono aki. Génesis seis, unu te nuebe e e historia di Noe. Kiko nos por haña nan tokante di mayordomia? Noe tabata un bon mayordomo, pasobra laga nos pone bon kla. ku tin bon mayordomo i tin mal mayordomo. Anto Noe tabata un bon mayordomo pasobra el a sòru bon pa su hogar, el a sòru pa su yunan i mas ku tur kos el a obedesé Dios. Esei ta un dje prinsipionan di mayordomia. Ora bo obedesé Dios, outomátikamente Dios ta yuda bo pa bo hasi lokual Dios a manda bo i bo ta kuida loke Dios a konfia na bo di dje, ku Dios a konfia bo kuné. Amen. Ok, esei ta su Noe. Tur hende por pensa algu mas tokante Noe? Tabata mayordomo di kiko? E tabata hustu, bèrdat? Ora ku Noe a drenta den e arka, el a drenta den e arka ku kiko mas? Su famia, anto ku e bestianan. Awor nos ta realisá ku e bestianan ei tabata na enkargo di Noe. Tur bestia ku tabata eksistí na e momentu ei tabata na enkargo di Noe. Anto mester tabata un bon mayordomo pa el a kuida di nan, pasobra ta kada un di kada espesie tabata tin na nan. Ke men e tabata mayordomo loke Señor a mand'é pa hasi. E tabata un bon mayordomo di e bestianan, pero mas ainda di su famia. Pasobra el a guia su famia den e kaminda korekto. Esei ta e tipo di mayordomonan ku Señor ta spera di nos, pa nos tambe ta mayordomonan fiel ku ta kuida i hasi loke ta korekto. Nos bai den e siguiente grupo. Nos ta tin Mateo diestres, 31, e ta bisa, El a konta nan un otro un otro parábola, bisando, E reino di shelu ta manera un simia di mòster ku un hòmber a kohe i a sembra den su kunuku. I esaki ta mas chikitu ku tur otro simia, ma ora ku e kaba di krese e ta Mas grandi ku e matanan di hòfi i e ta bira un palu grandi asina ku e paranan di shelu ta bin traha nèshi den su ramanan. Loke nos a komprondé akinanan komo un mayordomo ta e hòmber, un hòmber ku a kohe e simia i el a plant'é. I komo mayordomo nos tambe tin ku planta e simia Den e kurason di e otro persona. Ke men kohe palabra di Dios i plant'é na otronan. Anto, manera ta bisa ku e pala krese bira grandi, na e momento ku Dios obra den e persona, kosnan grandi ta tuma lugá i asta e paranan ta benefisiá. Dus un otro tambe ta benefisiá di e kos grandi ku Dios a hasi atraves di otro persona. E simia di mòster tabata ta kon? Chikitu, chikitu. Tin bo ta pensa, Ai, ta lendo ku Señor a duna mi, ko ku Señor a duna mi pa hasi aki? Ku aki ta un ku chikí, e no tin nifikashon. Pero ora ku e simia wòrdu plantá, kon el a bira? Grandi. Ke men di, loke ku bo tin pa hasi pa Señor por parse chikitu. Pero e influencia cu e tin por ta hopi grandi. Te ta bisa manera ta bisa para nan a bin otronan lo disfruta. Pero nos mester ta mayordomo fiel y fiel den cosnan chikitu pa nos por haci cos grandi pa Señor. E tipo di mayordomo ey Señor ke pa nos ta. Nos bai den siguiente. Bon nochi rumannan. Nos tabata tin e buki di Levítiko, Levítiko vèrs unu te ku shete. E ta papia di e tera, kon pa nos kultivá e tera. I nos komo e grupo a duna e siguiente komentario. Mayordomia ta nifiká obedensia na Yehova Dios su mandamentunan i plantamentu, kosechamentu i despues partimentu dje kosecha i tambe na e di shete dia pa sosegá. E tabata un di Dios su su mandamentunan dje tera, segun e mayordomo mester ta. E verso di Jesus ku nan mester a planta den kuantu tempu? Seis aña, anto despues sosegá un aña. Esaki ta importante pa nos komo mayordomonan. Pasobra nos ke planta, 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 planta den tur kos ku nos ta hasi, pero nos ta tuma tempu pa sosegá. Señor ta bisa nos awe, pa nos ta mayordomonan ku ta hasi loke nos tin ku hasi, pero tuma e sosiegu, mas importante di e Sabat, anto sigui adelante. Nos no por keda bai, bai, bai i bai. No. Hasi loke bo tin ku hasi, tuma e sosiegu i sigui adelante. Ta meskos ku e tera tambe. Pasobra ki ta pasa ora bo keda pluga e tera, pluga e tera, pluga e tera, planta, planta, ki ta pasa despues di tempu? Juist, e ta pèrdè, e ta pèrdè su, e ta sigui, sí, e no ta keda manera e ta mas. Ken bo tin ku laga e tera rust. E ta konta pa nos tambe komo hende. Morte kansá mas ke, no. Hasi loke bo ta hasi, tuma bo tempu i sigui. Esei Señor ke bisa nos awe komo mayordomonan di nos tempu. Soi pa e siguiente grupo. Bonochi rumannan, nos ta en e parti ku nos haña Huesnan shete, kuater te dieseis. Nos a haña un historia di Gideon. Anto Gideon tabata tin un opreshon di e malakitanan i e mediitanan. Nan tabata opresha nan kasi seishen aña, ke men kuatershen aña tal nan tabata molestia nan. Anto Dios a papia ku Gideon, anto Dios a bisa Gideon pa awe ta bai haña e derota di e Ismaelitanan. Anto Gideon a skucha di Dios, el a lanta trempan mehinta, ke mester ta importante nos lanta trempan mehinta, anto Dios a papia kuné, anto bis'el kon e ta bai vense e e megalitanan aki. Anto tambe den historia ta bisa kaminda e ta tin mas ku 22.000 hòmber, anto Dios a bis'el pa bai na laman, anto esnan ku ta lembe e awa manera kachó asin'aki, Bo ta manda nan kas, anto esun ku ta buik abou, anto mra nan ta keda. Anto a soba treshen hòmber, pero ainda Gideon tabata tin un tiki miedu, pasobra e melekitanan tabata oprecha nan hopi aña. Anto einan bo por a mira kon Gideon a skucha Dios, e no a bai riba su mes, anto ta lokual ku Dios a bisiele el a obedesé. Anto nos por mira e liderasio di Gideon, ku el a manehá e situashon, no di su forsa, Ma Dios a duna e forsa ke por a derotá e malekitanan aki. Anto e teksto papia ku nos awe tambe, nos tambe ora nos enkontrá nos ku enemigunan òf opresionnan pa nos no hasi riba nos mes, pa nos por bai akudí na Dios manera Gideon a hasi. E ta mustra nos importante kinanan ku no ta papiando di e kantidat, ta e kalidat. Si nos kompará 30.000 hòmber anto 300 bo ta keda manera tiki miedu pa bai. Pero si Señor a manda abo bai, bai. Un ta henter iglesia mester bai, no wòri. Si ta abo Señor manda pa bai, bai i hasi loke Señor manda bo pa hasi. Ta e kalidat ta konta, no ta e kantidat. Son tin nos tin hopi kantidat, ku hopi papiamentu, ku hopi bruashon, pasobra ta e kantidat ta hopi, no. Pero ta e kalidat ta konta i mas importante pa nos konfia den Señor. Obedesé loke Señor a bisa. Un Gideon por a bisa, No, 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 dje tiki hende aki si mi ta bai kuné. Pero no, el a konfia den Señor. Entonces esei ta loke ta importante, esei ta loke ta konta. Awe nos laga nos ta hendenan ku ta konfia den Señor pa nos ta ku e kantidat, e kalidat i no e kantidat. Nos bai pa e siguiente grupo. Nos grupo haña Éxodo 14, ku ta konta dje historia di Moises, kon e ta tin ku saka e pueblo, anto bai pasa ku nan den desierto. Pero loke nos a saka ta ku Moises el a manehá e pueblo di Dios ku humildat, pero tòg mustra outoridat. El a keda trankil apesar ku e pueblo tabata rebeldiá. Anto kada bia e tabata obesé Dios, anto e tabata tin kontakto ku Dios pa tur lokual ku e petishon ku e pueblo ta tin, e tabata bai serka Dios, e no tabata hasi nada riba su mes. Hopi bia nos tambe por haña nos ku un ku hopi hende ku nos ta huntu kuné rondó i dje òf ku nos ta manehando den un empresa na iglesia. Nos mester sa ku no ta tur hende ta mesun kos. Pero nos mester purba keda ku humildat pero tòg mustra outoridat. Anto kada petishon no hasi riba nos mes, pero manera Moisés a hasi kada ratu, bai seka Dios promé. Nos ta mira ku Moises, e pueblo ke tabata tin, no? E kantidat grandi pueblo ke tabata tin, kon nan tabata den desierto? Aha. Hopi difísil, hopi difikultat. Pero apesar di esei, Moises a keda guia. Dikon? Pasobra tabatin konekshon ku Dios. Anto esei ta pidi nos pa nos ta mayordomonan ku tin konekshon ku Señor. Mas e kos bira difísil, i kos lo bira difísil den bida. Situashonnan ku ta bai kansa bo den bida. Pero, dor ku nos ta mayordomonan fiel konektá na Hesus, nos lo pasa dor di tempunan difísil tambe. Kue nos a mira awe nochi ku nos no papia di sèn, pero nos a papia di mayordomo fiel den loke bo ta hasi. Kada etapa di bo bida ta un mayordomo fiel. Nos a papia awe nochi tambe tokante di Jozef, un gran ehèmpel di mayordomia. Nos puntra ku Jozef ta tin un bida, Hosé tabatin un bida fásil. Nos ta por si Hosé ta tin un bida fásil? No. Pero apesar di esei, el a keda fiel na Señor. Si nos kòrda kon for di ora ku e ta tin rivalidat entre rumannan na kas, ya tabata difísil kaba. Nos mes ora tin pleito entre ruman ku ruman ku e kos ei ta. Ya ei tabata difísil kaba. Pa bo wòrdu bendé, difísil kaba. Pero apesar di esei, Hosé a keda fiel. Pasobra bo sirkunstanshanan no mester influenshá bo relashon ku Señor. Nos kòrda, bo sirkunstanshanan no mester influenshá bo relashon ku Señor. Pone, apesar ku sirkunstansha ku bo ta pasando den ta difísil, e relashon ku Señor no mester kambia ni kibra. Bo laga nos mantené relashon ku Señor apesar di. Hosé a sigui, Hosé bai na kas di Potifar. Nos tur sa ke a pasa na kas di Potifar. Pero Hosé no a sukumbí, pasobra e tatin un bon relashon ku Señor. Kila bisa, Mi por hasi piká aki kontra Dios? E tabata, e tabata preokupá su relashon ku Señor. Nos komo mayordomonan, nos relashon mester ta ku Señor. I maske kuantu opreshon nos haña, maske kuantu kos difikultat bini rondó di nos, laga nos kòrda pa nos mantené fiel nos relashon ku Señor, aunke difikultat bini. Anto ora bo no pensa, ora bo pensa ku esei tabata sufisiente, ainda mas Hosé bai den prizòn. Pero apesar ku e tabata den prizòn, el a laga su sirkunstanshanan influensh'é. El a keda fiel komo mayordomo na Señor. El a hasi e trabou ku a dun'é pa hasi. Bebé, No, ami kier rebeliá. No! Ta ki mi ta, den e sirkunstansha ki mi ta, mi ta hasi loke mi tin ku hasi pa Señor. Mi no ta preokupá ku nan rondó di mi. Si mi tin ku hasié, mi ta hasié. E tabata den prizòn i el a hasi loke e ta tin ku hasi pa Señor. Pero un dia, Señor a kòrda riba dje. Señor ta kòrda riba bo tur dia, tur momento. Nos sa kuantu difikultat Señor ta skapa nos for di dje. Pero Hosé, pasobra e tabata fiel na Señor, i Señor tabata kuné tur momento, su estilo di bida tabata un estilo di bida di mayordomo. Ta p'esei, ora ku Señor, dor ku e tabata fiel tabata riba e kosnan chikitu, den prizòn, ku tur eseinan, riba e kosnan chikitu, ora ku el a haña oportunidat di ta fiel riba e kosnan grandi, E no ta tin problema. Paso nos kier ta fiel pero riba cosnan grandi. No, hopi respon, dame cosnan grandi. No, e cosnan chikitu chikitu. Paso bo tin cu practica den chikitunan por e grandi bin bo por handle. Paso e parti bisa mi, nos a pidi Señor sen. Pero e tiki sen cu bo tin bo no por handle. Si bo no por handle, ora bo haña hopi sen, tampoco bo no por handle. Y Señor sa esey. Ta bisa nos tiki tiki. José a handle e kosnan chikit, difikultatnan chikitu ke tabata tin den bida, chikitu grandi pa nos, pero e kosnan mas promé el a handle nan. P'esei responsabilidat grandi a bini ku e mester a guia e pueblo ku tur otro nashon rondó tambe mester a kome serka nan. E tabata sa kon hasi esei. So si bo ta fiel den kosnan chikitu, lo bo ta fiel den kosnan grandi tambe. Si bo ta fiel ora ku hende no ta mira, lo bo ta fiel ora ku hende ta mira tambe. Awe nochi nos orashon pa nos ta mayordomonan fiel na Señor. Se ta bisa, úniko kos ta rekerí nos pa nos ta mayordomonan fiel. Ora nos rekonosé ku e tera ta di Jehová i tur kos ku ta den dje, asta nos mes ta pertenesé na Señor, anto tur loke nos tin tambe ta di Señor. Laga nos trata nan, no ta nos ta doño dje kosnan, pero nos trata nan di tal manera ku ta Señor su kos e ta, ta Señor su yunan e ta, laga mi wak komo mi ta trat'é, ta Señor su outo, laga mi trat'é bon, ta Señor su tera, Señor su bestianan, laga mi hasi lo mehor pa kuné. Ku ser bendishon nos awe nochi ku nos por ta mayordomonan fiel. Nos ta hasi orashon, nos ta hasi orashon individual, nos mes ku nos mes, pasobra nos sabi ki dia nos no tabata fiel, nos sabi den kiko nos ta fayando. Sabe, nos ta goso pidi Señor pa duna nos un, pa nos por kuminsá di nobo. Ku nos relashon kuné por keda semper fiho apesar di sirkunstanshanan ku ta rondó di nos. Kualke sirkunstansha rondó di nos no ta bon, pero ku nos por mantene nos mes fiel na Señor. Nos tuma un tempu i laga nos papia ku nos Dios. Den pasado, Señor, tin bia nos a faya kontra Bo. Nos a faya ku nos próhimo, Señor. Nos a faya di kuida kosnan ku Bo laga pa nos kuida. I tin bia nos a hasi manera ta nos mes ta doño di tur kos. Pordona nos p'esei, Señor. Nos por realisá ku tur kos ta di Bo. Henter e tera ta di Bo. Abo ta e Kreador i nos ta Bo kriaturanan, Señor. Nos por trata kada kos rondó di nos komo mayordomo, Señor, i no komo doño. I nos, Señor, ku nos por ta mayordomo fiel. I ora Bo bini pa buska mayordomo fiel, laga kada un di nos ku ta akinan awenochi por wòrdu kontá di esakinan. Danki kon Señor kon bo ta e bendiciona nos sigui ta ku nos nos bendiciona nomber di Cristo Jesus amen. Ok. Nos ta gradici nos ruman Carla pa e parti cu e por a trece pa nos awenochi, cu ta sumamente importante den e desaroyo di nos bida, pa nos por sigui confia Den Señor. Amen. So E ta fiel i E ta desea pa nos tambe ta fiel mayordomonan den Su kousa. Awenochi nos tin algun anunsionan ku nos ke la kompartí ku boso awenochi. Pone bon atenshon na nan. Na promé, sabat awor nos lo selebrá e dia di nos hende muhénan. Amen. Nos hende muhernan lo ta aki na nan den gran manera sabat awor. Nan tin un programa bon prepara pa cada un di nos y y haci preparacion pa nos por tey. Ta pidi pa nos bin bisti, nos hende muhernan bin bisti y e hombernan tambe bin bisti cu blanco ante un tinta di lila den dje. Si? Un pida lila den dje pa hasi un toke di di lila den dje. Anto anochi, parti anochi lo tin un programa special riba e veld ei ku lo kuminsá shete or di trinta. Ta pidi pa tur hende ku ta bini, bini ku nan stul i nan kos di kome. Lo tin un movie night e anochi ei. Ok. Sí, dia tres, dia tres di mart nos lo tin un hermandad. Hermandad ta ku nos tur ta bai huntu den un konvoi i e lugar di destinashon di e konvoi lo ta na Daiboi. Lo tin un meditashon aki na nan seis or di trinta mainta i despues mitad di seis, toch? Mitad, kon kon? Mitad di seis. Mitad di seis. Anto konvoi lo sali seis or. Exacto. Ok, e ta bon. Ok. Awor, tur esnan ku ta bai ku konvoi mester kontribuí ku un dies florin. I esnan ku ta ku ta bai ku nan propio koi kareda ta pidi un kontribushon di sinku florin pa yuda paga e gastu di e konvoi. Ok. Un kos mas, un anunsio mas. Sabat awor desde ta tardi, parti atardi lo tin Hubentut Adventista. ku lo kuminsá sinkor pa shetor. Tin mas? Ok. Otro siman ku ta nos dia di otro siman djarason ta nos anochi di salú. Nos ta pidi pa nos tur bini, bini di tal forma ku bo ta konosé algun yerbanan ku ta wòrdu usa bon pa rimedi i lo bo keda sorprendí kuantu kos e yerbanan aki por hasi den bo bida i pa bo por sigui padilanti. Kiko mas? Sí. Esei ta tur e anunsionan ku mi tin akinanan. Si tin kualke otro kos, sabat ora mi ta keda nan lo bolbe bai anunsia di. I un remarke ta ku nos komo ansianonan lo no tei sabat awor debí ku tin un programa speshal na SDI pa ku e ansianonan. Pero nos ta pidi nos otro ruman hòmbernan bini na e programa. Sostené nos ruman muhénan i laga nan sa ku nos t'ei pa sigui kuida nan i sostené nan den tur sentido di palabra. Amèn. Mi rumannan, masha danki pa boso atenshon. Esei ta tur e anunsionan nos tin pa awe nochi. Mi rumannan laga nos lanta para. Nos ta ban kanta e kantika 592 ultimo estrofa Nunka por ser probá su amor p'e salba si nos no entreg'ele tur kos. Nos tur cantando. Nunca por ser proba su amor p'e salba si nos no entreguele tur cos. E ta mustra fabor, e ta duna amor na tur esnan cu obedece. Obedece bo maestro i rey, si bo kier ta contentu mester obedece. Lo nos tin comunion, lo nos ta den union, si nos cana na lado di Dios. Semper obedece i ta cla pa sirbié, sin temor semper obedece. Obedece bo maestro i rey, si bo kier ta contentu mester obedece. Nos Tata ku ta biba den alturan di sielu, Señor, nos ta gradisí Bo pa e anochi aki. Tambe pa bendiciona nos cu bo presencia, cu nos por studia bo palabra, Señor, y ora la mas cerca di bo, segun e dianan ta yegando na nan fin, Señor. Danki pa tur cos cu nos ta ricibi di bo, Señor. Awor nos ta bay fo'i djaki, Señor. Compaña nos cada uno riba caminda pa cas, pa nos tur por yega nos cas san y salvo, y cu nos pasa un anochi placentero y durmi lanta meinta pa cuminsa nos dia cu bo y sigui alaba bo segun nos ta cumpli cu nos debernan. Danki bia mas pa tur cos, Señor. Bendiciona cada un cu tabata aki presente. Nos ta pidi gradecido pa tur tur cos, den dushi y santo nomber di nos Señor Jesucristo. Amen. Amen.